Leitrabi Parody bu yengbiriba mayam pumnamakpu khurumjari. Ngasidini mayam bala machagi cover video matik amtang yengminasiko. Không jalanu ki kudi lot lanu chin bala palanu nushi hai na hai hau Joy holy Maju shankre Joy holy Aigi pushi Maju shankre Aigi thamoi Lagla badanang Aigi nushi thomjinda Ikai fizi marunda, mai thonga lagano, na na tomin yenganu, thamoi thamoi shinaro, lungam bhale simlamba, nushigi khudani, thamoi nire marini, na thokna ba. Thamoi Pikhre Mayam na nungsibiba amadi mayam gi support tagine Leitrabi Parody akhoi channel su 300k yoba ngamsare haiba huzikti adu mayam akhoi gi 300k subscriber hen bagi announcement ama athu matam la ni aduna next video ngai biro